La saison de pluie approche, vous le savez. On constate beaucoup de bus et des passagers. Cependant, un petit souci se pose. Il n'y a pas d'abri sur différents arrêts de la ville, la plupart abandonnés. Et cela n'empêche pas du tout aux Louchois de dénigrer les aubettes métalliques implantées récemment. Patrick Aboto, Michel Olela. Les arrêts de bus à Lubumbashi n'ont plus d'abri. Le manque de ce type d'abri, communément appelé obède, constitue un véritable calvaire dont les chefs des passagers, déjà que la saison de pluie se pointe à l'horizon. En ce jour, ces abris sont substitués sur la capitale cuprifère, ici par des magasins, là-bas par des boutiques, des refuges pour les emblématiques chégués, enfants en rupture familiale. Bref, si ces abris ne sont pas abandonnés et délabrés, ils sont en tout cas subtilisés. Les Louchois en sont déçus. Ces hangars sont plutôt censés abriter des passagers. Nous sommes aujourd'hui surpris de les voir transformés en magasins ou servir à d'autres fins. Prière aux autorités de s'impliquer avec cette saison de pluie qui s'annonce déjà. Au mépris des abris retrouvés aux arrêts de bus, s'ajoute une critique acerbe contre les aubettes métalliques que le Louchois privé ont eu l'initiative d'implanter. Cette aubette métallique ne vaut vraiment pas sa raison d'être. C'est trop petit, ça ne peut abriter que 3 personnes. On croyait que ça servirait à vendre des cigarettes ou à servir d'abri pour la caméra de surveillance. Les Louchois apprennent à faire des choses respectables pour l'honneur du pays au lieu de flatter les autorités et endormir la population. Biku concrete sa vile gouverneur ye mwenyewe eko nafanya bintu biku concrete hapana bintu eko nafichamia kutuma bintu tumoja kumkongo pour que gouverneur ashikia sema o barifanya kakintu kamoya fulani hivi. Pour tous ces Louchois qui refusent de louer l'initiative, la volonté de construire est peut-être bonne, mais si les moyens ne sont pas limités, admettre que ces aubettes métalliques ne répondent pas aux normes d'abri serait un grand signe d'humilité.